Magayo gutwara omotimoko omoke kigima twiranire nganatika kwa bakingo tebe kurogo muchakano bwa mayeito ensa eye mongari tukolia rero nigo tuguchikoba tugutwara no mugani wito Captain Omayo Francis, karibu sana. We gave you a very short notice and we have been able to make it here. Biamono omorare cho sport amisi biamono soko ngali bageri monase tibeito ya ndisi geren kwana na baminto baminto na bonse ya Kenya nche nkoro kwa Captain Omayo Francis. Captain Omayo Francis ni gonde omoro kya se University ya Kisii. Yes. Ngosome University ya Kisii stokoroka School of Education. Bono biamono sana, karibu Captain Omayo Francis. By the way, tutaragenda mange naro cheke na kuligalia mangana kusips naro Kisii University yana that admission over 80,000. What inki what is the secret behind it? Naro university chine na wanto wakoranga ichikero kende nerera ira bana bange particular kuligalia portal naro around over 80,000. University ya Kisii tabana chiru 8,360. Yes. Amuna baocha gocho mwako moja mwako yogo chako mutinyo kianda. Yes. Iya koronga University ya Gusii ya beire nene ya kinire Kenya ngimaite tutangaine ne iyo talinga yachete kwa bahati tungo monta siokerete ni ekorokinga no rabuna abanyagitari beto toko train na bokora no Kisii level 6 ne okoregas na mono School of Law. Kenya ngima tutangaine no to manya igo ndo torigerete na boko Google Kenya School of Law bare bago tanga na School of Education school cheto karole abari mutu ndale bono Kisii ito bari boko nyamoka getenga ama chisa emichikarare no chira biamono sana bono omanyete Captain ngati aitwekera to kwanera University ya Kisii na bange twarucha bana baita bange banyarita kwa bakonyora admission uchisa mochiria abande banyora the challenge actually ntu aligereria mo CEO kusipsa nyara kwa bakwanera. There is one of the again to twarora alikero kende yere by the way gato kwana omwana obwate A- akanyara kwa bagakorangirwa gochia as institute just a technical institute ngarange gente kianyara kwa bekoreta amaberera. What usually happens egento ge koba abali motorigrating kolinga ekero tagitego kore career yawo na gosoma oika orengana ni emirimo yawo balance gesongo bona bokonyoranga esabu yoka kruta nyorete none si bintu byose bikwanga oje ko betere byanga byose bona yageranga into torakwe nkerige kare tivet igo konyora buno ne goto koro bunyakitari oika chi subject nye chikobwa temereme no nyore B plane egesongo B plane and above chemistry B plane and above biology B plane and above na maths B plane above ona yemeko miss no twara A plane tokora Biamono sara ngati yali amange tukuchukwa tuko ya kwanera ase marago baye bono ime studio umwancho muligeli sanga ekerengeri kiago amuna intu ngora itatorega lisiko nanyora umwanafunzi gete actually na babwate a B plane akanyora straight admission of course which is university but nga kwateka kwa baka gogoteba esabu gabwate a D plane but he wanted to take teaching oko ngagresi myondenga na kingo chande bosonga wa apply mangana lako so gacha to kaisana sana ere cyber for almost 2 hours to kuligia a course anyara ko baga so igasinya gendo to ke cluster points na mono ni go bate to ko ngekire course ya ni kya kiro monta iso ko guri bageri na bakora obwarimu na bantu bari bakagete ngo obwarimu na bwaraisi egendo kira bwega kongune sa onye sa to bwati si plane go chigoro bwali mbonde bwensto ko sono twara history twara CRE echo bando ko so mibere oikora tware sabu egento mwenare. Biamono sana Captain Omayo Francis sangari boliria onekerengeri kiago amona intwe nigo are omumanyi bwechisemi kwa bere for quite number of years aso obumanyi bwechisemi kroke noto tebi kiaranto bugate system zirito kwenda kare ndiri abande ngato iboruga atwanyora ne 844 kura omega system nero yarenge nanyore to ndoko tanje na kolete CP thima the CP nereye noto tebi kerokende a process was system chia masomo chenya liko bachigwete abamotorigeti abaminto mono kuru abande to iborito myaka ya rure nyuma na mono na kwira etaike mombate nganje na somete skuru ya Nyaburu St Joseph's kana St Joseph Nyaburu kana Nyambaria kana Nyambaria kana University ya Nairobi kana University ya Nairobi na Kairode na Maragatatu ona aliko batebiga lito ko ibru system ne tata somete pale wita krasinye pama kwa na intermediate school ehi alenge before independence kana independence yacha bakaleti ekorukwa 72223 osoma weka saba kwa CP
kwa rusipi kwanda form 1 na 2 Yes. wakora KJC oguru KJC kwenda egia 11 na 12 Yes. wakora matemu anda kurunga KCE Kenya Certificate of Education oguru oro kwa makwanda form 5 and 6 wakora nga advanced kwa makwanda university miaka 3 kurwa una ndo bakaika bakasalia kigia form 2 Yes. KJC akora Ekaruoro. Yes. wanto kachaka wakora CP 7 kwanda form 4 wakora Kenya Certificate of Education form 4 Yes. kwa makuru oro kwa kora A level twakatebire 13 na 14 form 5 and 6 wakora Kenya Certificate of Advanced Education kwa makuru ororo kwa ende university miaka 3 pakanyora ngi system ino ya gutarica abantu begasiboka bari bakwe chisa time na tubegete mbuto bate bantu bagokora bintu bya maboko bore mina bintu bindi 844 igachaka mwaka bwe mochi miaka ya 86 ali abatanga ni bakote class 8 kala bakora class 8 baro baende secondary miaka 4 Yes. bakore secondary miaka 4 bagende miaka 4 university Yes. baro basoka batieri bya kabisa wontu arore nge gasiye system ya masomo ya ikira abantu noko okosoma guoka okoinyora okobwa okram yani kali gwatebigwa negyo kobwadete turi guchaka korengera kinga onye nate buntire uchirogoro ndanda boyeka lakini ndo chigoro ningi kerogoro osentire nyorenge nchire nate buntire neri biri nga ingo sobera gochi nga to nyara bwe kumba no nise ayaka chigwate burogoro na igoro bono bakarosie system ya chire nye kuru CBC competence based curriculum yani eta koleta etaranta yao ebyego byao nko kunyara okora eibone goteba nga abana balia abakebi mwerere preschool myaka 2 kurotwa soma primary school miaka 5 nomo kurotwa makro twagenda school ekuru junior miaka 3 twende school ekuru senior ichibone to secondary school miaka 3 na boy go ende university miaka 3 ibone rotole na ande chendo chinge ine renchera to bwento kugenda omwana omanyanki agokora matara bagosoma yo bono oboria bali batoligereti obachi degree chinge kumbori nkyara nyala okora tamanyete ya no mutinga yabo no munyi nkiura kole biabora sana na tolegaiga ekomiti gose nero ya nero kobe gochakwa no muraibwense Dr. William Ruto nyara kobe kurigereria amonchureria ya nyara kobe koleta recommendation chiabo orabo tundu nyara kobe kobe kwa bene ase ebyo ase aba Kenya bonsi takero kende timayeti gose bono neri baga kero kenda Kenya what is happening currently after robot rulwa nyara kobe kobe table chinkwano chabere chinyinge ku robot urwa chite bara abere kuri omwaka ori bachorete mutinyo 10 omwaka oria baretire chiri recommendation barure ingati tubata tokore CBCA na committee ini yokurunga Professor Munube committee mono mone committee byachoririe chisemi ekurukweria tari ori omunyakirogo Professor Munube bone kero konye check yao Professor Munube report bono bachire batebire nga emiremo ye bada bana abakora ba CBC ona abachite tokurunga junior secondary negere mingi batebire nga lower primary poni oni obakora miremo kianda era netane ibere bana nabake egere na ndi nto tuwale kinga muna bone 844 to bwate ni go manyete kirenge ndakiti mayete kende in specific yani in pati o mayete kirenge ndakiti kande ayo kamanyete buya omado captain tu sekoligire tutotebe bali ba day scholars omwana obwate olowa primary ogokora emiremo kianda currently kira omuremo gosekire subject ne bwate a textbook yae totebe ngabono omwana igabore chi textbook kianda amune Facebook kianda ase bagya anyway tokendre omaga nyore kitabu ike kamokere kire amone nus omaga ike kitabu kianda omaga mente Facebook ejo metiko se romo ano ibuna bo ya homework no bire byonsime chikiro sirini kira lituko acha ndike tukasomne bunda bono baga manyi otenga upper primary bono leo chakara class grade inye paka isano nemo bao kora boni gemiremo 12 baira nenane ya no keyegero muntu amanyekerie geke akemanye buya abone yitokoroka junior secondary abana bonga junior secondary bono to konyoroka junior school bono bali bachakira abo mune into bwate challenge nyinga bali munaba koroje mwari moyo magasomi byonse emeremere 14 bono bakatebera ne kianda egere gusu wake na sina skuru mbaraika baganyerera lakini batarachira okoremere musaba boniga abana kuba kwenda form 1 yero boniga ni bakoremere mu 14 iga
abandi bakora 11 Yes. bamaje wanjira okora 8 libakora matembo nabo baje okora 7 yoka Yoka. na abale preschool batware 5 language activities, mathematical activities, Yes. environment and health abandi bamanya gwesibi narega iga atarigetirie taria captain iga kuburia nga oroboti uruma iga yokwenanwa aba Kenya mpaire libaga banyara ko bakubatuke birengere byabo gose oroboti uru that's final mbuya mono aso kuburi okwo ero committee enja itete kire county yes bagaita korugia ebirengere byeino wikira bono abantu baranyoa libaga korukende go chiororo Yes. mbunge igo bono lyo mubungo anyara ko kubatuke kirengere likia kende kyamba itete Yes. bono papi batsibiri yagweteire bono lyo mubunge abeke kirengere likendo oraganio mono ase implementation yes Yeah. pia mono sana kero kende timanyeti ne lyo tanyo talibaga kurende bono oroboti uru baumbeti nga aba Kenya bonse banyore talibaga lya bene ukanyara kwa gukurwa ekerengererio kiago ni manyeta mangana ya capitation mangana cushion na finchiroro tegete mwalimu turakwanera igoro ya introduction of mandatory 3 months community service program for senior school graduates before joining tertiary institution. Abaminto abana mbale tuwasomirie twabasomire no nisiko chisiko chisiko muna gusintwa twasomia abana sikuru chinene Yes. muna andra ni banje chichirare kurunka bona serikali yanyorere mwana na bakosoma osoma chisemie chichirembe iguru Yes. tanya kumanya ng'abantu aba bamwabo ngakibara akonyeke ne isemie cha bona yanyarikanire mwana oya atakeiraira na ria sekenyoro se community yae Yes. akore kiriara anyare gokora kibwatikane na masomo muna bona wasoma sina agriculture school tete muna bono senior school kwa rure mosocho kandi notunga Yes. wakorera agriculture wakorera music wakorera building and construction Yes. wakorera no chemistry wakorera biology bono utayitoira nenkaria Yes. okonye ekenyoro emitinyi twateba egero kore gasi nabwo bamayengo mwana witu nasomete Yes. egere nchire banyosa ngo yonga yasomete ticha kobo tu bamengo mwana unasomete musocharwa ewon Biabra sana arega igokoro kwa Kesto Onchari agotanga Francis my classmate good job dipo na sanya haya misi salimia captain egasi engia imeya studio by the way akuboringa mwate bani mobeke chianga wewe bono ribori agote akuboriga nga chiko sinchirororo umwarimu okonyora nchire necessary you need to go back for 3 months compulsory sororo for example assume mudara akorire journalism eyinkorete how do I give back to the society in 3 months mbuya mono ntarakorera ina tete ntareba yo minto yo boli Kisto Nchari michieka yes na gokire mono konyora tosomete na skuli ya Nyambaria Alright. no are KDF yo KDF no are KDF na nyukiaria no baratorendete Okay. ona akorera buna ona yakorete journalism journalism na boko nyira ni back to society kegara buna bono riro muturete babwate ebarasa mugambia bwate ebarasa nayo gocho batenga mugambi muna narorire report mbwate koruge sinka maante Yes. koruge tionko koru botori yes report irane nga narikire bintu bigenderete na biebi umugambi kenyoronkere ukoba chisemie echo Yes. koba report yogo kwa give back to some journal ngakioroje it's fine abagambi mutu wanjere gwera na tole binyoro tunyara ko batoko semene tu mukanigoro anene aso bwerania bwamangana i communication emarago bayabono asitogene toko batoko sanga amona captain Omayo France yoro mo lecture as a university ya Kisii nonye amangana siasa nigo are a political analyst no are me studio astoko kwanera to kwanera igoro ya asorobotioro enchiranero ba chete bakarecommendinga discontinuity ya classification of schools especially in the national schools extra county na county report ya abu no nanchete mono report ya tete nchire to baka nete chi school ngene national school yes ine extra county ine county school ine sub county ne chire tima sine village ekuru ono muntu kwanyora gasomo achande gitasogete gotano ne school asoma okobe ya ni gebekire kewango gense yes boni utocho kubagana chi skuru echi korengana nkerekio umwana atatokokora tokonyo umwana ngano mumnyokiare umwana no mupira gwaka tokomwire skuru emanyire kuna kare ndo agatwarire itierio yes kore itierio ane bre ya sabana kore itierio ya sabana bono skuru nero ya karukuru nero kio miti nyari bari matari yaba minyoki kabisa okwenda nyota mara kwa mnyoka guo egere ya manyunga nkia utatokora chine engineer chinjira chi utoka usenkise skuru ahengio utatokora
otete kora medicine medicine yegotoka kiomiti gose gotoka kia busura igoro bono igibono tutige nga umwana gakare skuru getakare tari ngere nene kubwechinde egento kiri atakagokora gekorete ki kero ibono tego cyo gutwara okobagekana tego cyo gutwara discrimination umuntu bwe unganje skuru ya nende ne yogotera umwarimu liboli litungo bolia kubatikana kero kene njira kwanya leko bagukorira neri ekera amatokia gocha ya matemu kero kene ngai classification yego chaka umwana ukinire level ki atakere ko baga kumanyunga Josephat Amisi uyu ni garo muminyoke use talanta yaigire nsemo getatakere ko baga goso ucha sensemende bono mono okobagano gocha kobeke to kwenda senior school kia bono committee enja tete nga elieta secondary ruo kono cho gutware primary school junior school na second na senior school bono ga igekere abana bakogenda korwa junior school bakwenda senior school abalimu abako basomi balimu ekere bakore CBC bya kabisa mbabwato bumanyi bokumanya ng'omwana oyo noneka tumubete class ime akuja kuburukania bintu bibangana ndo bibangura ndo bibanga kwa mango oyo onelikanika kabisa bono nero cha otenga gento kora chi science semere meto ate yake bono mbali cho kora yonse agwa kora emeremeria yo makanika bwao egere kurwa bono koiro school ile kareteki kare ya makanika ayanyo go narete abantu mbali none gesase ga kanyora kora giaka igora kubuno kugorora kirambure gesase abandi mbali none zigurura nyanya kangoko to monara umunyagitari Yamona sana Paul Muragwa agoteba is really the government prepared asa mangana a classification each school which number 1 in a building of facilities na especially each institution chilichiko comply amo ne career oseko mwana yo torigeretie tiangwa shwenga kurese report ya serikali yebangete kera babekire chibesa cyunga implementation package kebinte bigwika chiskuru itwatebire buna bono terie korukwa sub county cross wenyora abana ba chinchinia wikenyore support gete echere ngane chi bono committee ya tebete nga serikali chiskuru cha pre primary chechi nasali elubusabini egere berosie bache babegaigai webo kabo kirende ikirengane kandi nchiro konyora bawe karansire getugi abandi bawe karansire bench bono chiche kirengane batebire bakwa chi primary school chiribu 537 120 kire primary school yerete yimukigoro erengane chichi chibwate gatongo chiche na junior school nero guchi milioni 2,385 echo nabachiko geranye school weye ya chire igoro ya nyarire korengana buno bono gitorga national national school national nigo yagachire ono mwana karo konyora masoma gocho asoa ichinde nchire gogonya gukore kwende eliogirire kurusiko gari agaria ile baje so na kitwa tenga serikali report ya tete muna bono icho senior school che uchi milioni 3 tari ko batinga bana balengo bwa icho kora milioni 3 we agacha orengana abande tomaguska. All right. Maragoba ya bono. Oroboti olu norobwa tukire nolora social media onye aye omuiboli kerokene ndogo kunete asenjira ya mogo chiase yende tukora rurigire na kyokara tuko chambwaga iga na omumanyi bwechisemi Captain Omayo oyo tokunyara kwa tukorigire ya amonere igoro yoroboti olu eserikali yanyara tukoba ekole tumurubuli CBC ase ensemo ya primary level ntwara abalimu abange bakanyara kwa bakweni road bakanda bakanyora ose bakayugo bumanyi na kibako handle a system ya CBC lakini chisemo chia secondary bali mu mbesa ogete abalimu mbagendete go train wasi secondary na mono nigo serikali go train abalimu liria engakiye ikire to chibana mbareka ichibono tokuruga secondary school high school bono ne batari takimuna aba bakuru university bono tuabekera masoma ya CBC we have incorporated CBC na itoko train abalimu school ya ito ya education Kiss University ababono bago soka tuabekire CBC kubakuru bo bagiyeta kabisa ne serikali kire rusa nkwirira abalimu babasomi nabono ngocha gocha bari mwako yo motigere bache senior school mwako oli 2025
okonyora nge serikali ya train responsive moni ekoro kukuige kubuya retooling Yes. abali mumba manyete Yes, ba wo manyi kabisa. bae wo manyika kwa tinga bono konye nyoko bare ngombe kuru omogongo igoro kwa bare kuru egetore Vyema sana. Section ya gari ya rengi ya implementation of 1 year mandatory retooling program to ekwaneriyo nabo egochokoboro nabo igo tukwanera ngo igoro anene ya amangane chi bursary scholarship na Kenya Basic Education Bursaries and Scholarship Council. abono no amangana akari maite konye serikali bunaoneka gwachire university yakarure chibesa kiroyo mwana funsi ondo bwenzo chire university na abo mutaka na abo mutachiri ni gakwe guchire ngaine and gwasaba eloni yao bono bikarenga chiri serikali yakarure kwa jumura ng'abana barengo gwata abo university twakwerera 100 kiro mwana nchikayo nchiyo bono ko finance ko university education ko karega igende tangani chigrant ne o donation obokony baru obokony ya kabere kwa uchi scholarship bali ba so mire mona abana baite baego iri gato ne chilon elon inero apaka bono ya help na household contribute eto akaruga parents responsibility makaba chiko nyaranga ngoko ya guchirichi ditane kansa bako cheke gose turi kwenyara pi omotaka omwere bana lebu tubwati moto tubwati magana oinero koegwa grant ya serikali scholarship ne loan yonsi pi onye kosi ige koira siringi 500 ayoko egucho bas kwa izo makanyonga oli extremely needy ya nali needy ne batabwate bible ne bakabo akini tali kwenyara mbaro ko genda oroko ligino ne deni yao kwanyora nayo kubamenta ocho ligie deni oinere boni gakwa around 75% eli akata bali needy no mwerio less needy igo abana bali bono baocha gwakana ana kitora akore ngore needy mmaite muna bono tebi bande bitu muna tokobeka ntore jeste kyare ntoma itenga no likire mmaite konya abandi bali bakwa uno ni basari balikire eke bali ocho charuka Gabono, whose responsibility is that? Especially we can say grassroots gari na komanya whatever ngabono a system yo koranga bungane rimboka yo umuntu to korumnya ko chubu mugambira atabi mugambia ya maende ketoranga teli basari yego chiga go send credit recommendation nimba to kokani go chakira mambi tare 7 mpaka 15 ko igora bale poto yo go saba chibasari chilon okogenda wese help bago teibu no goichori mono mpaka ninaende bintu byo mugambi tanya kurusi mugumo mpaka nionye kole bone orphan toto orphan mugambi nero kulikira nga mwana otabwatiki tabwati moibori goiko mugambi atoko umwana oya sibale tabwati baibuli moibwato moibuli oyomo umwana ona abwata bonse lakini ka kikende nkeli muchyo igo ibyonsi mbirigereribwe lakini mono una bali bagachire bayire chibasa lino na abugwe taiga koma kanyanga bali kire gasene na bako chibasa bondri chikunyarika nekegara ekwene ne emego chikuru chonsi chikuruense kegancheke ekemo kibandi kyao ke kotonyo obuno moiboli to kanyanga sikiyokora Bienvenue sana finile mumanyi agota bakuru nyamaiya omolo shop and my wife Purity komo mpako mwelio liboliria nengobolia ine se recommendation ye ense monero bale gotabanga chi university chitige koenana chikosi chi diploma elevo ye diploma na certificate omwanchu otoligerereti nainche bene report injaji nainche bene na banarengere tinga kebeigo nigo batebete nga university erwe degree masters na phd egere chi college cheito iye ikarero nga kiro monto ni university tekogenda chi college cheito chiri bantu bagachire cha basumbi charenga ya bururu nyarenga ero kwanya ko bantu bagotese bale kiro monto ni university kiro monto acha certificate bono omuhimbu we university ya keire tiga kiro monto anyore nga ugwakore kuri college wakore diploma era watiro chi university igona bayate bete igo bono chitivet cheito mokore certificate mokore diploma go chakero mwako yo buna batete buna bakonyeti colleges college certificate na diploma university college degree masters na phd Bienvenue sana alegero kurukunga kefo soro bwango gantwaro chomora ibwense okoigora university ya Open University of Kenya inki ose na kire tabauti anene university chinde ambia mono Open University ni reta tabauti kubwachi university ngente tanga nini okonye somera kurwabu asore enga online abso ikaranste kero kya obuno ndigeretiga
na bakonyora kore class unabona abantu baita bange basomere South Africa ale Kenya gagosoma degree bone yo chigokonya expense yo komenya buno Nairobi yo komenya Mombasa iye gokea bono guchigosomera online kuroso ikarasti eri yakabere ojo twara variety chinse ichwe karasta abugonya gosoma okorore gasi yao bekari yo kale university kiyo kokora igine reta bautiere nga turi chikobero roko menyororo na ende uchikoba ngoti okoba egasi okora umaye kwa mwanafunzi mata abandi buna bona ayo tago chikosoma okora atiga korwa lakini bona bogo soma unaona lioko bekali tangazo kwara so ikara Kenya Open University right sanga karangari kiago amona intwe emaragoba ya bono igore ya monchori a reforms chenera ko bachiko korwa go sichiko ba proposed anene ase sector yechi semina kwenekia abali mu ba ECD nigo barera sana na bagenda to bakolera bagotabanga chi county nchibuati uwezo bwalibo go sustain anene ase oko make sure ngabanyera ko bagwaka no meshara yabo nabo igo amagendro anene ase sector chisemi ase amasomo ya ICD ina bere igo boni gachi county yetu nchibuato bokongwa so gwaka ne meshara committee nigo ya etianga chinasa lichira ndigu national government lakini bono mochando nora ebindo mbere bya kwa devolution change bono education area ya CBC ya nursery kwera na national government wekeganie wetiko rubunge kendo kinda maido senegani referendum ikigara chi county nchiko ni chi urubi bono kendo kroro abali bali bachandike bali bali basome to wachi degree to somia bali bayisiri wachi degree nono mushahara bono bwe chi county torengane tikire county waka namne kala tikuna yeyi lakini abali bali kana TSC bako no mushahara yo mono ban turukana rogoro no ba matega iga nyakwae bono osaba kwe committee ni yote banga pre-primary kwira na national government mono asokulika bali mu aba berure bagosoma na komenta kanta kamo bali tuarure tuachire mache ngumbwa ka tuaitire mu America uri okosomie 11 kenero waka no chinyinge iyere about Kenya karako na America umuntu gosomia preschool nero konyora nero wakaru ari professor mushara wakaru kenero ukunacho omwana oyo omorosi nkyao chikoba oto teimo yo tayari no munyagitari bono ga Kenya ere maminja igega bono konyo gosomia university obwata abantu tayari bari tayari besi beti nyine gasongo bariete batakunete nero wakanugoro kuburi otato kotebyo omwana ange watokeria tere munga baba tata mama ewa arega goro kunga kinyi dismas asengane twa kwanera gotangani gongera to kabingo bwatia mase mambia mona singenjo yogo twegeria anene amonchuriri ayo bangen tu abwate bumanyiko ekengese ekyogia CBC kenyara ko bekuira ni wase national government nigo kena nyara ko bekoleta oboreu ase chi department onyora no chi sector ne chinyinge chiri chikolere devolution omwalimu ande chiro chenga nchiri ko bachigodumi obuya gati yabone sector yobochenu igo oroche ase kengese kinge bwato oboreu bonde bonsi kiagara CBC se kuiruna national government emineti abanyagitana na barabagata enje to kalo chande kama ne meshara aga na ntuira ni kuchigawo eyo umayete gokoro yo mino gingero na ebeka macho gingero eyo nabondo chingana bera le toborego na indegere tuasiriri devolution nchiri ngona watenga chi county government webesa kare chairman webesa baka na bali wetu ba nasari buya egere banyori kibako muna ono tubate mo minister of education okoira rende pre-primary gokwera nyere national government ngasi kyao chikokora ngasi kyao chakororo biabara sana ngati yoboregeu obokorinde to bokorokana si anene chinkwana echo ensemoneroro umwalimu yani to kobegukwana vice chancellors na chancellors before igo bali ko baba kulikwa amane kiombekerikia public service commission asorobotioru inyara ko bari recommended ngabono nigo erachikoba kuirwa kuchia as universities council for appointment by the president through education cabinet secretary gaiga naroge watebo ko kwengo kuya mono public service omaete ekulika kiro monto okolega cia serikali bono mbabwati bumanyi mono uri botakire ko base university kirege ntonke bwate specifics chiae unabona karoko nyora abantu bali bochi professor kara bako gamba tori professor buraro ngakeni kyo bako gamba abo ekya bintu bako gamba bigwetane bona karoko bwato monto public service okolete
degree ntanga no diploma yes nero kale ko ba interview gari kya nero re in charge yo kulika abantu Nairobi eri akabere Nairobi taramanya buna wono Kisii University yaito aba banda bakonyi ngokonyo kolega asingi bone rie kogera twatwara none undu bwensi nonke bakikendi yonse kyako rwano sigacha gutaburia yes tigabira ne ese university councils bamanye tinga university ya Kisii yaito ngitotagete muna bonzo tukora sinya gitari yaito ya 1000 bed kaba ari nyosirogoro ngura nyare gosuguma inya gitari yakoreka yagacho twanyora ngancho spatamis Nairobi mbama itenga nayo bwate kerengererio yes bakomanya ani twa kerengererio tokora kende Piamono sana emaragoba ya bono chinga kichiachire Captain Mayo ndoche producer nego ntengi ubwate chideka chinke kigimagaiga as a studio. I wish we'll again create some time ngagitenga we have not exhausted amonchiriria ya ngagitenga tubange chinga kibwango iga nitoche toerere omogusi ande onsi asaroma tamangana gakobe kwa kerokene na batogota ngaita tokuneti kolende keroko nyagokina buno moibori omwana gakare level geteri ya primary gozi ya preschool kwa tabanga bono recommendation yinji tengu netubuna omoibori lakini ngoko nyagokina no mwana gonya virasi ndiko cha kumanyanga kumbe oroboti oro nawe arenge nawe ranyara ko bagukoromanya unyara kuba ukwebanga mapema pono turakonera engana yemo anene igoro ya admission ime ya Kisii University twateba omotenyonde nali abana bagoswa bono mutinyo nali bagoswa yes aba bagendrete bajoswa tare isina mojo mutinyo yonano yotore bali bandi bacho kuchanka gerete taikai talikibere lakini bonse people banyota marube yes batumirwe invitation chabo na maruba abo bono nyo okogenda ese portal yes bali batranyora marube okogenda cyber ogenda portal ya KUSSIPS obeke index number yao yes egote university wakore wachorero nyore Kisii University okilikiga bono ekorokie admission procedure ebiororo boli Pebona sana karo mura agotanga mbole lyo mwalimu ningi kugera abanafunzi anene bechi university bagutumeka asokorobekana kwa boli swali ligia mono korobekana abantu mbachandegete mono obogima no bokongu no abanafunzi bwato bogino bokongu lakini mono no gotatuara kende mono gotatuara kende kwanyoro omuntu gagotechi miaibere abana mbali bakoraranjara yes bono mono gatebirunga inchwa eurobekane gaiga chimiaibere yagera mono no botakanda atebe bokogera barobekana otatigarende no nayo asoikaranste bogima mbokongete nekere gwatebirwe urende ryoroche riko bana kwanya na kerenge tyambwatira niko cyabo Ninyora kende. Yamora sana. Tiba itwato mino manyetekera okorobekana kwanyara kwa ime county ya Kisii. Abange babanya nyimbo na siliberera rinyinge arenge gatiga ya menyingwa gotirimboka gochaga mwembe gariga abanya nyimbo bareko na watu bari gutumwa basaki bamangana matanga genda garia ase junction ireko genda uchigaria na okoranga no liberera rira rukurwa asensemo area currently omwalimu ni maitero mu Kenya uri current status economy ya Kenya ngaitore are we heading the right direction current economy ya Kenya telibia na bintu bingi goikabire kakoba na mono gingene tukwerenerie ryo ari mwembe na rabu na abantu basalie bintu mono bune bitanda biria abangana bakwara chinyanya iri manyaga tanda garuga asambiru chire bisata okarosere one inero na ranga okrobika nambu ya lakini kusalie bintu bya abantu na magoso mungana buno ryo konia kanyanya ani gago chakorose chiri bisato ria kabire ngaka byenga murukorobera kwaba bana batayo bana bacha koboni gonkumite tubwata bana ngeri barubaini agia chakoba one economy yeito ni gondengere tibuna omorai bwesanye bangire ni gaga ni ko guchinga kiasuke mono buna ndagera koba iguru wika to samure ndagere ito mago nyako ke chibando one ikini ongotenga mikakati yonse pitochamo yes mono ebintu ebinge bigokorekane kara bokongu asokire mono bokongu asokire tubeke metwamo togendere motwe economy yeto teribia lakini into turanyerose ntokonyerose togosaria tokonyerose tobwatranete pia mwana sana mimi ni Dori ni kurutabaka wenye tuko private colleges pia tunaweza apply hiyo help ama abu TVET yonse pia Kenya chi college chonse pi no batere ba apply kyabu nabona abana mbabe ko chi private university ngwachira Mount Kenya mbabe kwalia Catholic University mbabe kwalia ne chinde igo moti akole bwango gochakira mambi by the way bono SM ya private schools ase
amarekebisho aya na mabadiliko aya ase sector education nebeire ne uri bagalia bene tubwato maite chiskuru cha private na chire chite over 5 million abana barororo kero kinde serikali neregese ngolieta nga skuru enera ngokonyera kagaraje beka guchika gose ne public schools choka kere na some report ye serikali okwa na public schools yes private schools nigo ba kolega singia na kora private school ningende to kora for a long time for 20 years Captain Omaya Academy nigo to kolega singia sana lakini serikali bono nige goteba nga chiskuru etete kubeka chibesa public money chiku in the public schools yugaye ko bwate private kasingi okora lakini bo nigo gocha gwetachira webange na ke murai wensa tebanga taringa kiro muntu bakoibwenya ali taye gwe basari yubone etete korunga bali bale private schools niko benyalite yetalibo lakini bono kore private school nigo gocha gwetachira tolemerani pemona sana manager ane John kebatia kulikaga gotanga misi ntoganetie omogeni oyo tomwe chinka kichibwendete kigima anyara ko bagokwanira mwana yo make sure nga maiga ye camera mwigwana nere litukana ndacho na ime ya studio captain asenga chichika kinebiro temate gusengana yago yo mwerio uranyara ko bagokwanira ase sector yechisemi nabo igo generally asobogima abwaito anene buna omogusina stroche omogusino muntu wanchite chisemi omogusino muntu koligi mono omogusi aste uragende tomonyora abantu baminto ningo naho tenga tiga abana basomiwe naende muno kaga gosoma ata onyokurarigererie gasi tigara tware gesero mumaite muno mugusi ago tenga ore na gesero tanye kuburuburaro tigara anyora karanyorire tuma uskebinde go tiga abana baito basome egia kabere omugusi no muntu anje tomorembe egere twakore gasi yaito kurobekana tiakobe lakini robekana no morembe timusarige ntu kia muntu ekiagara buna bono usimo isoko bwatia none circulation yechibesa ere igoro ko bwandonse ne kiagarete baka central bank gacha ebinde ibeto ko bayomore na endegerete banga okore gunkobo na gokorera ngwakera egabana itobia simbarati ochakire no mukyo monene nogono nara guchimwembaria metaro ya igoirwe igoire metaro bia na ende nko babori ngarende bono arore na senator ito nyonka batorai kia tu abachoretamu iyo nyokende kerororo bantu bamonya mayachire lino igo abarai baito nto banjete bwatara na toire gusie ito mutwe na ende kiregento tubwatara no muntu omino karase gete goka mwana omino karase na atagokonya no mbali baru oborai mbata konyete na obuna bantu bato murai ito machogu education na asire torogongoru lakini ayako batebya tubwaterane na mono ndisi TV soko twali bageri kosemani twabaganiria maya pia mono sana mchi salimia captain no yakoro kwa heko senior ya itoka yokoro kwa Brighton Makori agoteba I'm really humbled korora chisemechio okonyara kwa kwena na guchia saba gusi dorini twasome yago nalega koro kwa Bernard Nyamwaya aboigo nere igare ko baga ukwanera igoro yobomo obwaba gusinka gete captain nyale ko baga ukwane senga chichinga kinebiro tigangwa kire na nchenga mpya mona senga chokwira libageri koena na obosemia guchia sumu gusi obosemi bunobo na butokonyora na ande tokobonyora ande aimega taseni Kendize TV aso guchitwara bwaterana twakone go ichisemi twakone ya siasa na magendero kere kenga kia siasa na tukorangire naro tukona mwana siasa lakini asiri tukolea lero iko twale kokwana igoro yechisemi captain pia mono sana nashukuru Mungu asokogenda asante abana baito kibago chagaria abono naye nabo kuboringa captain ntwa morali Ndizi TV koraga ningo mwana kona chete garia wachire gari gwasirire nchera yo kogenda Kisii University nabo gwake getaseni Kendize TV tokwe direction yo gwikagaria mbia mono sana asante ulinga nakabo kwena kiabu na chibi chamane liyo kiabu chira century wikira niga korokwa Abigail Nyanchama na ande goika weekend bo igonyora ngankwira nande chinsesato ase amangana amaya nganyara ko bagwateka imena isko yorogongo rwagusi